Mae adfail hen blasty hudolus a thrawiadol Bryn Gwyn yn sefyll yng Nghaer Gadlas, gaer lleol am fuarth fferm, ac mae hanes arbennig iawn yn llechu rhwng y muriau. Eirian, ar yr wyneb, byddech chi'n edrych ar y lle 'ma a meddwl mai rhyw fwthyn bach anghysbell di-nod yw e, ond dyw hyn ddim yn wir. 'Di o ddim yn wir, mae o'n lle â dipyn bach o hanes iddo fo. Cerwch ymlan. Yym, yn fan hyn ma' nw'n deud i mi, gath hen nain i Abraham Lincoln 'i geni. A mi ath hen nain Elen Morris o'dd 'i henw 'i, a mi ath hi hefo'r Crynwyr o'r Bala. Mi gerddodd o fan hyn ar draws y mynydd, dydi Bala ddim yn bell o 'ma. A mi ath hi i'r Bala a mi ath hefo'r Crynwyr i Lerpwl ac o fanno ymlaen i Pennsylvania. Oeddech chi'n gwbod y stori wedi 'ny? Yym yn Pennsylvania mi gyfarfodd hi â gŵr ifanc o'r Bala nad o'dd 'i ddim yn nabod gynt a mi aru n'w brodi. A dyna fo ma'r gweddill yn hanes felly yndydi? Ie. Odi e'n hysbys i bawb? Odi pobol yn dod 'ma i weld e? Ma' 'ne bobol wedi fod yn dod yma dros y blynyddoedd oes gryn dipyn o bobol oes. Yym ma' 'ne bobol o wel uwchfynydd Pennsylvania ryw lefydd felly ma' nw'n dod draw ma' n'w wedi darllen yr hanes yy ma' 'ne ma' 'ne ryw lyfr yym am hanes y Cymry yn symud i Pennsylvania ma' nw'n darllen hwnnw a ma' nw'n dod draw 'ma. Oes hanesion arall i'r lle? Ma' 'ne stori arall i'r lle am Rhys ap Meredydd Fawr yn byw 'ma ac oedd Rhys ap Meredydd Fawr y fanerwr i Harri Tudur yn rhyfel Bosworth ac yn fan 'yn gychwynnodd o hefyd. So ma'n hen le bach hanesyddol iawn On'd yw e? Yndydi? Ydi. Ma' 'na ryw deimlad 'ma 'fyd 'n o's e? Oes ma' 'ne yndoes tawelwch yndoes? Hyd yn o'd ar ddyrnod gwyntog fel 'yn? Ia yn union felly. Dyma chi stori sydd wedi newid y byd. Elen Morris oedd yn byw man hyn, yn gadael Bryn Gwyn ac yn symud draw i'r byd newydd gyda'r Crynwyr. Ac yno, ym Mhennsylvania, yn cwrdd â Cadwaladr Evans o Llandderfel, jyst dros y mynydd man hyn. Tybed a fydden nhw wedi cwrdd oni bai am y ffaith bod nhw wedi symud draw 'na. A wedi mewn tair cenedlaeth, i gwad hi yn rhedeg trwy wythiennau un o arlywyddion enwoca America, Abraham Lincoln, nath ymgyrchu mor galed i waredu'r wlad honno o gaethwasiaeth.